Norong nai ne mano bahai busuk borok bangka kuno ya kuno hai ke pulis rok hai ke cin borok no bolong borok senami romoi tongka ko nadi ni Gongganagor police station busuk borok bangka cin borok no hai khama bagai nadi cin borok no bawa ko hai tongka borok bolong borok yawo paran borok no bolong borok senami bahai keng bai tongka ko nadi norong nai ne mano sampai tuh nama kamera Norong nai di joto hamke Saya sama tadi ada apa? yang borok butuh tuh gerok khai lejak bolong borok yawo bolong borok senami hai no hai cin borok no hai bai tongka borok ko ang bising kang nani stress apa खून पानी का पानी करेगा उसका बीबी नहीं है क्या बच्चे नहीं है क्या Gongganagor police station हम लोग को देना पड़ेगा Gongganagor ni umur bukaijak ambassador lainnya ko bolong borok nei hai no borok ottochar khai tongka tinin siminya borok ek mas dore onno borok no bo hai no romoi telang ko borok mang laini tini ro chung thum lai mo ke chini Gongganagor block area wo bolong borok bai juga juk mak ni ye ninik bama bro skangwo ko kolabari ni rom khai ti ha anpa bo chung joto donogon ekota ke chung phaieno chuha anpa aboni poro uchi roma kha jang unusmel ni kunoi jang nya miak chiwa uchi udasino ko 2-3 jona la saye brano ko paulam singye anpono brano apadoto phukme ha ta unusmel ni jero nai roke tini ni jora phukyo ya khongto brano makarono romi brano ro mo ke ha abo blongbrok snamye roni je police rok maro brang para ka sabere blong bere yek mau funo ela ka basin blongbrok snamye rom khaiti bio
Mua proman kau mana ya belum sampai tu ni. Ba kerom khai tu biye tak tini uci cak ma poncet ni keha budin kerom tim biye o abona cini je tak chung public demand kemoke tini hon cino brang no map chuk na ye chung borok chung tongo je brang no sarak yah ni jora tini chung broi chrai je boro hajar buk thum nei ma tini chung ro ni lore ya. Muka Gongganogor thana dia. Oke Gongganogor PS brang tinat man pandawo bang ma puji pulis nene gari rung ye tak boro tinya o abrang bo ye je chini bruk no mane ya hani jora chungpho boro ni lore ya. Atan ni mungka. Ain mungke mohon toriang Dah khak sana. Lau nai ni mai yong. Gongganogor ni ko. Gongganogor ta. Jam ro pa bro ni bai pemo. Jot to kuthum lai ja. Kuno ya kuno wa hai ke romoi chin borok no hai ung tong pai ka. Muka ambasa Gongganogor. Dolai. Chin travel yang malah paisa di sasih betul ko. Bahai ke chin borok no hai khai ton pa ka nai pe di. Yang ada terong hasil je tam bre.